Welcome to Sweet Mother Gist TV, my people. I say only my eye no go see this one. Make I carry am come give una o. Wetin still dey shele for inside life? No be small thing o. Hey, shey una know say Monica Lobolobo and Ukinebo dey get gbege? As I say make I enter Facebook, na this thing I first jam o. Dem dey ask Ukinebo say wetin be this one? Dem don go screenshot her bed, come put for social media o. Hey, hey! What we cannot see for inside our Edo cyberspace does not exist, my people. Things wey my eye dey see, if I say make I come dey bring up for una, well, make una stay connect. I go dey screenshot still dey bring if I no fit post am like this or come do video, come carry, come give una like this. My people, how una see this matter? Ah, na wa o, friendship don go wrong o. Eh? But my people, e be never reach this kind extent na. No matter wetin happen, na I dey talk say if you and friend get misunderstanding, make una just talk wetin dey ground. No be say una go dey pack many many things dey come out. That kind friendship, I no dey like am. That kind people for my life, I no dey like am. Talk the present something wey dey ground. No go dey expose that person go reach this kind thing. E just get as e be o. Na so we see am o, my people. Na so I go talk am reach because dem say Ogijelo or Rienrien, na my own na dey sweet una for inside. Na my own na una wan hear, but una no go lie lie hear my own. Na I carry come give una, my people. Make una share, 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 share. What to do na? So I say dem still dey share am. Na I still say make I still share am with una, abi? Anything wey dey media, na we dey carry dey bring come una doorstep. Make una share, like and share. God bless you all. Thanks for watching Sweet Mother Gist TV. Una bye bye o. Inside life.